Ok, nyob zoo ntawm no kuv yog สี่ จิปาถะ ne yom, ต้องการมวยตัว ID เกม no yom, ราคา kuj yog 200,000 cav cav ne yom, kuj ne yom, thab thas nws thej kawg nkaus ne yom, coj nej mus saib khaub ncaws ne yom. Khaub ncaws kuj muaj ntau kawg nkaus na yom, tus ID no nws lam yog ID game xwb tiam sis nws muaj ib co, nws muaj cov khoom kauj kauj thiab ne yom, nws kuj muaj cov xim xaj kauj kauj thiab yom, xws xim xaj zaj no yog xim xaj no thiab yom, xws xim xaj no kuj muaj thiab ne yom, xws xim xaj no los muaj, xws xim xaj zaj no los muaj thiab ne yom. Nws muaj cov xws xim xaj zaj no thiab ne yom, thiab nws kuj muaj ntau yam ne yom, muaj lub huam no thiab ne yom. Xoom hub txwv, xoom no yom, xus no yom, xus dav tau, xus no thej thej na, xus no tham vuas thej kawg nkaus yom. Peb tsoom Hmoob yog leej twg tseem tshuav xus no ces kuj tas nas kawg thiab yom. Thiab nws muaj khaub ncaws ntau no yom, cov khaub ncaws yom, khaub ncaws thej kawg nkaus yom, hais txog khaub ncaws ces thej nkaus li na khaub ncaws. Ui, leej dees, tsho leej dees thiab yom, nto dees heev kawg yom. Ua, muaj xus kha mas tus no thiab ntag los. Zoo nkauj kawg nkaus, zoo nkauj kawg nkaus ne yom, khaub ncaws ne yom, hais txog tsho na, muaj khaub ncaws ces muaj zoo nkauj plaws ne yom, khaub ncaws ne yom, zoo yuav tshaj plaws na, tus ID game no yog nej tuaj thiab nej yuav ces yog xus yuav tus no xwb ne yom, khaub ncaws tuaj tiag tiag ne yom. Ua, tuaj kawg. 200,000 na yom, 200,000 na. ต้องการมวย tawm sai yom, maj tshaib nkees na yom. Khaub ncaws ntau tiag na yom, khaub ncaws poj niam los zoo nkauj tshaj plaws, khaub ncaws poj niam. Tias khaub ncaws poj niam nej saib yom. Ris ne yom, ris tus tus. Khaub ncaws zoo nkauj tiag na tus ID game na yom. Ua, muaj lub ris no thiab los thej thej. Ua, ris are you okay ha? Ua, khau yom, khau khau khau. ราคา 200,000 zoo yuav tshaj plaws na tus game no, 200,000 zoo yuav tshaj plaws na. Leej twg xom cai yuav los them tuaj na yom, muab khaub ncaws poj niam nej saib zog. Time to slice and dice. Connection established. Khaub ncaws poj niam tso yom. Khaub ncaws poj niam muaj li cov nej pom no ne, khaub ncaws poj niam ne yom, cov taub hau ntsej muag cov no yom. Ua, xus no ib si ntag los. Tus kawg. Xus no thiab yom, thiab muab xus no thiab, poj niam ces tham xus no nkauj kawg, xus zaj no. Xus zaj no thiab mas ua zoo nkauj kawg nkaus khaub ncaws poj niam na yom. Thej tas tas ne yom, xus no ne yom, ntshe txog muag muag pom, ntshe hluas nkauj leej pom. Ua hu, khaub ncaws poj niam ne yom. Thej tiag tiag no khaub ncaws poj niam. Ua, tus tus na yom. Ua, khaub ncaws poj niam zoo nkauj tiag tiag na yom. Saib cov ntxawm pes xus hauv no yom. Ua, ua zoo nkauj no ntag los. We all deserve the truth. Ua, thab thas thej no ntag los. Ua, saib scan pw yom, saib hnab ne yom. Ua, thaj li las yom. Ua, hnab zoo nkauj thiab ne yom, hnab ne yom. Muab scan pw nej saib tso ntev thiab. M4 zoo li tiag ne yom, AK zoo tiag ne yom. Ua, SK, M4, SK, ua, SK ntau ntau, FAMAS, ua, Kosa, pem. Ua, phom tus tus na. 200,000 zoo yuav li tiag ne, MP, MP. Ua, lub xoo, xiam tsis muaj xoo qhov ne yom, tiam sis tsis muaj xoo qhov los yeej tsis cas yom, sniper. Ua, qhov na. Aib vos yom, aib vos muaj cov no yom. We all deserve the truth. Tsuag tsuag. Cov na.